Tʋm ne pʋgã soaba. Kẽnde. Tʋm tɩ la fo beeme. Tʋʋmã. La fo bala. Tʋm tɩ bala. Yaa sõma. Awo. Yãmb ningã wa. Wẽnnaam ne sõma koe. Ay, tɩ ne taab la. Woto ba. Sãn get kel yẽsa. Yaa sõma wa. Sãn paam tɩ saag na n kẽn woto wa. A na n bãnga võore. Tʋʋmda woto wẽnna. Yaa yʋʋm wãn la fo tʋm tɩ. Yʋʋmda woto wã a sɩngra t'a am sɩng ka wa t'a yʋʋma yoobe. Zay wã tuugã wã. La mi tɩ zĩigã fãa yaa wala ãdem yõome la yaa toore. La mi yã zĩ-peen-kãngã wotone wã yaa fãa ra yaa wotone yaa tõnd me yãka ra woto wã bala yaa tõnd me mak n ges bala wa la sã yaa ne zay wã yaa sõma. Zĩ sat n lebg zĩ-pɛɛla sãn pa tõnd me nom zĩ-pɛɛla n paasdẽ yaa toog wɛ sãn nom zĩ-pɛɛla woto yaa yẽ me lebgda bõnd kãgr bala. En creusant les trous, on va faire une petite Sãn tʋʋd bõgdã d maanda pibri permettra à bien retenir l'eau. N na n sõng tɩ koomã yals pʋʋgã pʋgẽ. Voilà. Kom saagã pa niid sõma yembo kẽngã yaame kɩtame fo sãn tũ zaɩ wã n bao bilgã n ning bɔgdã pʋse baasgɔ saagã n ne bilf fãa koomã sẽn tẽgend bɔgdã pʋsã a sõngda kiyã t'a tar laafɩ. Sã ne zay wa woto tõnd n sɩngã wã a kaoosame la tõnd n bãnga sõm n tõe n tʋma zemsa wa 2000 pa rẽ koom na namsẽnda wat n wilgda tõnd ka la mikame t'a tõnd pa paama minimã wat n ta wa 2000 wakata ye 2000 la tõnd da yii ka n paam tɩ fermã sõng tõndo tɩ tõnd kẽng wa yug ya mikame tɩ beene wã bãmb t'a baamda bãnga lame a nafra yɩɩda tõnd da tʋm ne koom na namsã. N bãng zay wã tɩ zay wã fɛta yaa tõnd lagm n kẽnd beene wã d yãta b sẽn yãgsda kiyã maan ka gĩnig wat n tɩ yaa sõma rẽ n kɩt tɩ tõnd me wa sɩnga n gese. Voilà. Observez bien Gesi comment sõma que l'eau koomã coule. sẽn zoet to-to. Koomã zoet n teeda ka tɩ bala sidg n be be. Gese ka yaa koomã sẽn kõrg tẽngãngã saagã sã n ned wʋsgo wa n gese masã bũmb ning sẽn maande m sã n daagd koomã. Pibrã n gɩdgd kooma pibrã sã n da ka n be koomã ra tũudẽ la a sore. Observez bien pour la suite pour voir Gese sẽn pʋgda sõma koomã sẽn pibokã rabda yɛ. ça part où. Goabg la rɩtgo. Voyez? Ges yã. Pour le quinconce, vous voyez que quand Gese l'eau a tɩ rempli koomã le sã n trou, pid pipi-bokã ça vient là. a wata ka. On voit les traces. D ne koomã vũka la a sã n Et pit n quand ça daadẽ déverse, ça part a ket n toujours sur son tũuda chemin. sora Donc, l'autre rẽnd qui déverse koom ning ici, là, sẽn daada ça wã allait pita remplir ce bokãngã trou-là. Vous y comprenez? wʋmdame Ainsi de suite. tɩ ket n tar kẽnde. C'est vraiment l'important. Yaa wã la zaya wã yõodo Les 2000 litres kɩpɛt sã avec une pluie de baa ne quelques saagã sã n millimètres. pa ne wʋsgo sõngdame tɩ koom ning sẽn loe wã tõog n pa pʋʋgã pʋgẽ. Parce que zay wã fãa yetɩ f na n tuu zay wã sãn pa fo reng n tu bilgã yaoog n tu zay wã la tõogã zay wã tõogã yaa bilga la wa pa tar bilgã na n yetɩ f pa tõe yaa yãa pa rẽ pa tar yõoda ye parce que neb n be n nog n nag bĩnd wã tɩ ned kẽer bee tɩ kẽer daadẽ wɛ yaa tõogã yaa toor-toor n kẽng wã. Tõnd pa tar dũms ye tõnd wʋrra yãnda wã tõnd sãn paam yãnda tɩ tõnd tɩ zems ne sĩn-miigã bãmb me sẽn dat n pĩnd b rota yĩnga fo sã n wʋm neb bal yã fo paamda bilga wa fo sẽn data wa yaa fãa kobs naasã pɔg la a tãabã woto tɩ yaa kobs soog bɔl kobs kiirã sẽn maan ka na n maana wãna kõmaasmã paama tãabã sẽn kolgmã me. Bo kuli tall yembre wã paas lebg naase. N yaoog n paam bɔ yaa. Wala. Bala fo sãn dat wa zay ẽg taare, bon fo sãn yiki n dat n gẽesa n zems kiuug fo tõe n paama a bilga ye. La kẽer sãmbame tɩ zay wa tuuba yaa wa bon na zay wa pa woto ye. La dẽ tɩ zay wa yel yaa toogo. Rẽ kɩtame tɩ fo sãn na n tõog n yõgenega rẽ, wallahi zay wa tara yõod sõma. Fo sã wa na n tũ bogda mikame tɩ fo rag n paama bilgã n bãng fo sẽn paama tɩ yaa kɔ. Rẽ mosã fo sãn na n tus bogda mosã, fo tuuda pãng tɩ yak mosã la f vʋʋsd n gũudsa a neebo. La première des choses, Pipi bũmbo geta kosetmã sẽn teesd zĩigã pʋgẽ n yaool n tõog n tũ bogda sã n yaa ne yãmba koma get wãn wãn zĩigã pʋgẽ. N tẽedame tɩ longa yaa ka sẽne. Sɩda f bee boom koma get n teesda ka rẽ ned vɩlem sẽn get koma nenga n tũud bogda n ning tõmã boka poore. Sẽn na n yel n t'a tõog n yals kooma. M na n maan la mak n gɛsga ne bogda wãna tɩ yaool n sɩnge. Ade tẽeg tɩ karen-doogẽ wã b ra kõ zay wa bogd yaadem la a zulum bok fãa ne to yaadem yaa centimètre 40 la rulg fãa yalem ne to rat n yet tɩ yiib n soabã na n yɩ gẽd yãbre centimètre 40 la bok fãa zulum na n yɩ centimètre 35 t'a tiirã centimètre 64. Y ket n tẽra sõma. La wala zay wã tuugd yãmb tuudã wã yaa yaa ki-bʋgo la yãmb sɩngda tuugu. Fo sãn pa tar tõogã pa yã kiu ye. Pa yã kiu ye. Fo sãn paam n dɩk koodã sa wa sã n tõe n be t'a tuub bala la f baood bilgi. Janvier wa kɛɛng la tõnd sɩngd tuubã. Fo sã n wa paam bilgã wa reglg mosã tɩ fo põneg bilgã mosã la fo sɩng f bogda kɩɩdg wa. Fo sẽn tar sẽk raar bala fo yitame bala n be bees me tʋʋnd bilf bilf fo sã n wa yaa bes roog n kẽ. Sã n sɩng pĩnd bala fo wat n paamame tɩ ta wa fo me sẽn data tɩ kolg fo yoogo. A bogda tuubu sõmam tɩ tʋ a bogdã n yõs taaba rẽ fo sã n vilemse a yaa lin-lindi wa sẽn la buuri la bogdã sã n yɩ yalem me n paase a sõngda fo ne kʋʋbã kiyame kʋʋmã sẽn yalsdame a sõngda kiyame tɩ bũmba fãa yaa nana. Donc toi tu continues avec. Rẽnd f ket n maanda rʋl-kãngã zugu. Toi tu peux déjà commencer. Ade f tõe n zoe n sɩngame. Gese fo pa ne tɩ fo sɩng n pa rat n tees ne pipi bokã fo bee poor n bilfo rẽnd f rems mosã bala pa rẽ bog nins sẽn pʋgdbã me na pa na zems ye f wʋmame. Rẽ nin-daare na n yɩ bilg ningr bogdẽ wã tɩ ka ne sigr kiu baoosgo tɩ sabel sã n waame yaa bʋdbo. Wa woto ne wã yẽnd na yaa naong woto la sã n wa ta kẽebga wakati fo sãn ta bad n na n ges tõnd sẽn be n zĩig ninga bala fo mim tɩ been wã sakda yoore ba saag na n paooge been wã pa tʋlgd n sãam wʋsg ye. Ah, a saagã. D sã n na n bʋde d gũudame tɩ sa be d ni tɩ bogda yɩ maasre wall d tõe n bʋda koɛɛng ne tẽebo tɩ saag kõn kaoos la a ni ye. Sã n dat n bʋd zay bogdã, d ningda bog fãa bɛɛla naas bɩ n nu la d bʋta bɛɛla pi-bila tãn zugu t'a tot ne birgã t'a zulmã zems sãntimetra a tã n dabd a nu. Yibeoogã d bee zay pʋʋgẽ sẽn bʋde tɩ masã koog wakat taame. D na n kos n gilga zay bogdã pʋs bala tɩ yaa boto la tɩgd n maane. Kood zay bogdã pʋsẽ wã sõngdame tɩ d yãgsd mo-yoodã, sõngdame tɩ koomã kẽ tẽngã sõma saagã sã n niida, la a le sõngda koodã tɩ b yik toolle mak tɩ b gese. Ya comme ya pipi kooba yãmb pa segd nam y meng ne zĩiga zãng koob ye bogda kos bal la yam kooda yãkd moogã sẽn be tɩ wa seese. Tõnd nogame tɩ sãn pa ko-zãng yaa moogã sẽn yas wã fãa tẽeme n derã. Ayo, moogã yell ne kiwa yaa b sẽn na n taab zĩ-yɛngã wa yãmb sẽn maan to-to wã kaafa na n tara yikri moog ninga sẽn be keremsã baa fe yãmb sẽn tõe yaa wa poorẽ kooba masã a yiib n soab koobã rɩ tɩ moogã mengã yika bilfu yẽ la yãmb tõe n ko a zãnga wẽneg n maan pa-yaas t'a na n yɩ bʋk zĩiga sõma n paase yãmb sãn da na n kõ wã wa somende sã n yaa bogda pos kooba bala rasmã yiib yãmb sɛɛlem la y le sẽs zĩiga tɩ fãa yaa nana. Wa n ges yã la m sẽn na n wilg bũmb ninga da n kaoog pibrã ye fo neeme fo sã n tõe n koka bɩ ka n basd pi-bilã t'a a kogend koomã yãmb wʋmdame maan ne gũusgu ne pi-biã sẽn be yãmb poorẽ wã. Bʋdbã poore sigr kiuudã sẽn pisi la a wae war n zĩnd wa rɩ wã rasem pisi la a yembre kiwã tõog n yalsame n pa ki ye. Rẽ sɩda. Rẽ wilgdame tɩ d yõgengrã pidame. D tõog n buda pipi saaga. Zay bogda pʋsa kooba poore d basda wakat bilfu n ges tɩ moodã sã n sɩnga yikri bɩ d wa ko yiib n soaba sẽn kood zĩigã fãa. Fo ne mood ninga sẽn ko wã kell n yaa bil-sõngo. Yaa vẽenega n lut tẽn-gãngã yaa bil-kẽega. Kiwã sã n wʋm sõma ne seb toosã a tɩɩsã vigsd n doogdame. Rẽnd tɩ tẽeg n ning kiwã seese kaalem bilfu sẽn na n yɩlẽ tɩ yẽga kɩ sõma. Il y a beaucoup d'arbres. Oh, moodã yaa wʋsgo. Yaa sɩda. Yaa tẽngã sẽn n noomã yĩnga. Rẽ yaa vẽenega rẽ yĩnga mood yita zĩ-peel n sɩda. Abada. Ce qui veut dire qu'en tout cas, parlant de restauration de Ra tɩ tɩ tẽn-gaoongã le paama a noosmã. On a gagné. Bon. Sẽn gʋrg la f la bas t'a kẽ moogã yap bõe tap tɩ zoees la fo maan woto sãn paam bɩs yõka yõka la sã yaa ne zaye wã a pa tar siika tara yõode bala tõnd sẽn sɩngã wã tɩ yaa ka tõnd yeelame tɩ tõnd me nan pa loe wʋsg ye d maanda la buud dãmbe la buud dãmbã ki ne zay wa pa yõk taab ye. Rẽ n kɩt tɩ tõnd kẽ yẽ maam kẽ a yʋʋm a yopoe woto saagã baa sẽn ni to-to tɩ nebã na n konge nebã sã n na n kongme foo ne nebã pa yɩta yembre na n seka f rɩɩbo fo me yãkdame n sõngd f meng bilf bilfo. Fãa tõe n tʋm bũmbu n dɩ tɩ pa sa tɩ fo le gũusd n wa tɩ n le tʋm n dɩ tɩ pa sa fo mim tɩ tara yõod la f pa sata wa. La sãn leb n tẽr me yʋʋmd wa n zĩnd tɩ tõnd tʋɛ la Wẽnnaam kell n sõnga tõnd tɩ tõnd kẽ wagas taabã sẽn zĩnd AZN rẽ me d paama montɛɛre hal ne rũndã me tõnd sẽn kẽnda me d nan pa yet tɩ kiyã manka wʋsg ye rẽ tõnd miime t'a tara yõodo. Rẽ sã ne zay wã pa tar sik zay wa tara yõode rẽ tõnd sũur noomã ne tʋʋm kãnga ad pa tõe n basame tɩ sãn pa wa mikame tɩ d pa tõe n le tu d pa togd n basda ye Wẽnnaam sõngame bon tõnd zagsã rãmb me sẽn lagm b tõnd tʋmdã me pa yaad ne a ye bala tõnd sã n wa yet tɩ d na n basame yʋʋmde pa rat n bas ye la yaa b sẽn mi tɩ tara yõoda la b pa rat n basa. Koba ya tõnd fãa-fãa ned fãa rɩka wala meng tʋʋmde. Koba ya tõnd fãa-fãa ned fãa rɩka wala meng tʋʋmde. Rũndã rũndã koba a le pa kod yaar ye yãmb sã n na n kood mangi yãmb pʋta nere n sel tɩɩse la y maan kug-koaga la y tʋ zae wã wa la y tʋm ne birga da wa yõog y bugum da wa n pʋs y tɩm yãmb sã n maana wotone y na n sãama tẽn-gõngã tɩ koobã yaool n yaa tõnd fãa-fãa ned. Fãa rɩka wala a meng tʋʋmde. Koba yaa tõnd fãa-fãa, ned fãa rɩka wala a meng tʋʋmde. Ned fãa rɩka wala a meng tʋʋmde. Ned fãa rɩka wala a meng tʋʋmde. L'agriculture est notre patrimoine. Nous devrons la léguer indemne à la future génération.